Oke guys, kali ini kita akan nurunin mesin ya ke bawah. Jalannya sangat ekstrim ya. Oh. Ini jalannya sangat ekstrim ya guys. Oh. Tuh guys ya, sampai digusur gini kayak ini, kayak kuda guys ya. Harus ekstra hati-hati ini ya, soalnya ini jungkrang. Harus profesional ini ya. Alhamdulillah ya, selamat guys. Oh. Beresnya di situ mang. Guys video kamu kena gerak mau di situ.